Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlernen beraber biz soñki aktual meselelerni laf etecekmiz ve aftanıñ neticeleri aqqında, demek, muzakerelerni alıp baracaqmız. Asıl da, umumen, Qırımtatar siyaseti, umumen Rusiye, Ukraina cenkiniñ ketişatı, işğal etilgen yarımadada yüz bergen aktual adiseler aqqında laf etmege planlaştırdıq. Bugün yayınımız qırımtatar tilinde olacaq ve sizler de bizim yayınımızğa daima qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız daima YouTube saifemizge abune oluñız çağıruvlarında buluna. Bu bizler içün çoq müim, çünki ne qadar çoq insan bizim YouTube saifemizge abune olsa, o qadar çoq digerleri de bizim yapqan haberlerimizni, bizim yayınlağan Prime programmalarımıznı köre bilecekler ve biz böylece Ukraina ana qıtası ve işğal etilgen Qırım arasında bir köpür vazifesini yerine ketirip olacaqmız. Bu çoq müim, çünki Qırım, ne yazıq ki, böyle büyük bir informatsion izolâtsiya çerçivesinde bulunmaqta ve Qırımda kün-künden kerçek malümatlarnı ala bilmek imkânları ğayıp ola. Ruslar bu imkânlarnı mahsustan yoq eteler. Aynı zamanda halqımızğa qarşı basqılar da yarımadada devam eterken, mında Ukraina Silâlı quvetleri Qırımnıñ ve diger işğal etilgen topraqlarnıñ işğalden qurtarıluvı yönelişinde faaliyetlerini alıp baralar ve şiddetli, demek, ücümler Rusiyeniñ arbiy quvetlerine bugünde-bugün yapılmaqta. Em Ukrainanıñ işğal etilgen cenübiy yönelişlerideki taraflarına, em de, elbette ki, işğal etilgen Qırımğa. Zaten soñki aylarda Qırımğa yapılğan şiddetli patlamalarnı köremiz, körmege devam etemiz ve körünişke köre bu patlamalar da çoq olacaq, sayğılı dostlar. Eñ azından rus işğalcileri Qırım yarımadasında bulunğance bu patlamalar, bu roket ücümleri ve ilâhre yarımadada kerçekleşecek. O sebepten Qırımtatar Milliy Meclisi de daima bu kibi çağıruvlarda buluna, arbiy noqtalarnıñ yanında yaşağan vatandaşlarımızğa o yerlerden ayırılmağa ve Qırımnıñ iç taraflarına, orta taraflarına ya da eñ azından arbiy noqtalarnıñ olmağanı bir diger rayonlarğa köçmege, aqrabalarına ya da tanışlarına barmağa tavsiye ete Milliy Meclis ve bütün Ukraina aq qorçalayıcıları. Ve mında çünki Ukraina Silâlı quvetleri iç bir sivil vatandaşqa, iç bir sade vatandaşqa zarar bermek istemez. Rusiye askerleriniñ aksine Ukraina Silâlı quvetleri özüniñ insanını tüşüne, özüniñ vatandaşlarını tüşüne. O sebepten biz de muqayt oluñız çağıruvlarında bulunmağa isteyik. Hususan Aqyar civarlarında yaşağanlarğa bu kibi çağıruvlarda bulunamız, çünki Aqyar Ukraina Silâlı quvetleriniñ birinci maqsatları sırasında, anda bir çoq rus arbiy noqtaları, rus Qara deñiz donanması buluna. O sebepten Aqyar civarında yaşağanlarğa buna qulaq asmağa kerektir, dep tüşünem. Aynı zamanda Kezlev, elbette ki, Keriç tarafları, elbette ki, hususan Keriç köprü civarlarında. Kefede ve daa bir çoq diger rayonlarda, sayğılı arqadaşlar, zaten özüñiz bilesiñiz, angi yerde yaşağanıñız yerlerde arbiy noqtalarnıñ olğanını, biz muqayt oluñız çağıruvında da bir kere bulunmağa isteymiz. Bunıñ yanı sıra, dostlar, aytqanım kibi, Qırımda bu saldırılar, basqılar, sözde diversiya davaları da çoqlaşa ve siyasiy mabuslerniñ miqdarı, bilesiñiz, çoqlaşa. O sebepten, bu sebep, bunıñ içün de muqayt oluñız. Misal olaraq, içtimaiy ağlarda er angi bir Ukraina Silâlı quvetlerine destek, hususan Qırımda yaşağanlar içün destek, rus ordusını aqaretlev veya Putinni aqaretlev boyunca FSB insanlarnı tuta ya da bu Talipov degen insannıñ ağı çalışa, bu insanlarnı çaqa ve olarğa em memuriy davalar, em de cinaiy davalar atta açıla. O sebepten bunıñ içün de muqayt olmağa kerektir, dep tüşünem ve biraz beklemekte fayda bar. Eñ azından bu, demek, şimdiki vaziyette ve şiddetli savaş devam eter eken. Çünki siyasiy mabüslerimizniñ miqdarı çoqlaşmasını elbette ki istememiz. Aksine, qırımtatar siyasiy mabüslerimizniñ azat etilmesini tezden büyük niyetle bekleymiz, istekle bekleymiz ki, soñki vaqıtları bilesiñiz, çoq böyle müsbet bir tecrübeler yaşadıq ve bu tecrübe ile alâqalı da bugün laf etecekmiz. Elbette ki, yayınımızğa Milliy Meclis azamız ve jurnalist Gayana hanım Yüksel qoşuldı. Gayana hanım, selâm aleyküm, meraba. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriniz Cümlemizge. Gayana hanım, bugün bir çoq meselelerni laf etecekmiz, amma, elbette ki, men böyle quvançlı haberni endi qaç künden berli laf etemiz, endi bu habernen, elbette ki, duyğularımıznen paylaşamız. Siznen de bu mesele etrafında başlamağa ister edim. Bu, elbette ki, Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini ve siziñ meslekdeşiñiz Nariman bey Celâlnıñ apishaneden azat etilüvi ve Ukrainağa kelmesi, artıq serbest topraqlarda bulunması ve ilâhre. Endi siz bu haberlerni nasıl qarşıladıñız? Nariman beynen laf etme imkânıñız oldımı? Elbette, büyük sevinçnen qarşıladıq. Bunda asla ve asla itiraz olmaz. Men bilesem, er kes quvandı, çünki er kes üç sene evel, 2021 senesinde Nariman hapisteki tutuluvnen, yani belli bir şok yaşadı. Şok degende em bekliy edik, em tabiiy ki qorçalamağa tırışa edik, amma olan oldu. 18 yıl hapis cezası berildi, Ahtemov qardeşlerine 16, 15 sene ve üç sene keçtikten soñra Nariman serbest oldu. Tabiiy ki, büyük bir sevinç bir taraftan, çünki insan olaraq quvanasıñ, aile qavuşacaq, balalarnen beraber olacaq, rus hapishanelerde degil, böyle serbest olacaq. Ve diger taraftan bizim siyasiy mabuslara ve hapiste olğanlara er kesge bir ümüttir. Çünki, bilesiñiz, ilk defa sivil insanlar deñişti, daa önceki takaslar, deñişmeler oldu. Askeriy, askerler içün askeriy saasında, saasında bunı yapmaq qolay, qolay derken, prosedur bar ve böyle bir uluslararası añlaşmalar bar. Amma sivillerde bunı yapmaq birinciden qıyın, ekinciden Ukrainanıñ böyle insanlarnı deñiştirmege bir rezerv yoqtır. Çünki Rusiye insanlarnı tutuqlay, soqaqta toplay ve ya er angi bir begenmediği birisi olsa, onı tutuqlap, tutuqlap ekstremist ve ya terrorist olaraq ilân ete. Onlarda, maalesef, bu malzeme çoqtır. Ya malzeme degende insanlardan bahsetemiz, tabiiy ki, amma böyle bir insanlar köp. Ukrainada yoq. Ondan dolayı Yani deñiştirmege de ayrı bir operasyondır. Kimge deñiştirdiler, daa isimler çıqmadı. Amma men bilesem, aynı Ahtem Çiygoz ve İlmi Ümerov kibi davasında belli bir müddet soñra biz tabiy ki bilecekmiz, kimni Rusiye istedi. Ve Nariman Celâl birinci intervyuda aytqanı kibi, Yani orda prosedurğa endi kirgende, andaki hapisteki olğan insanlardan birisi dedi ki, tebe povezlo, tebe povezlo, amma iç bir şans meselesi degil. Demek ki, Rusiyeniñ istedi ya da almaq istedi insanlar bar edi ve onlarğa deñiştirdiler ve şimdi Nariman ve onıñ beraber doquz ukrainalı sivil serbest ve inşallah bu birinci olaraq körmemiz. Bunıñ ardından da bizim 200 siyasiy mabusların da kelecegi böyle olacaq, yaqın zamanda serbest olacaqlar. Biz de ümüt etemiz, çünki bu aqiqaten de Nasıl desem, diger siyasiy mabuslerniñ azat etilüvine bir ümüt oldı, Nariman bey Celâlnıñ çıqışı ve ilâhre. Amma mında, mına, siziñ fikiriñizce, yani Rusiye bu künge qadar umumen alğanda qırımtatarlarnı bermege daima red ete edi, bilesiñiz zaten, Ve doğru aytasıñız, esir tüşken arbiy esirler ile alâqalı bir prosedur bar, bunı uyğulamağa, kerçekleştirmekke çoq daa qolay, amma hususan qırımtatarlarnıñ berilüvi ve azat etilmesi meselesinde Moskva daima qarşı çıqa edi, iç bir isteksizlik daima bu köstere edi er keske, yani er angi bir muzakerelerniñ olması ihtimalı çoq. böyle yahşı körünmey edi. Amma şimdi böyle körümli qırımtatar siyasetçisi, intellektual, aqıllı, bilgili, siyasetşınas em aynı zamanda jurnalist, yani bir siyasetçi olaraq Milliy Meclisniñ müim böyle insanlarından, fertlerinden biri olğan Nariman Celâlnıñ azat etilmesi, yani demek ki, ruslar aqaten de istegeni bir şartnımı yerine ketirdiler aceba? Men aytqanım kibi, bu operasyonıñ detayları olıp bitini daa ortaya çıqacaqtır, amma añladığımız kibi ya işitkenimiz kibi, ya baya büyük bir operasyondı. Ukraina, tabiy ki, iç bir zaman bu çalışmaları toqtatmadı, böyle bir isteklerden vazgeçmedi. Yani bütün qırımtatarları, ve tek qırımtatarları degil, bütün hapiste olğan insanlarnı, sivil olğan insanlarnı, zalojnik, rehine kibi olğan insanlarnı deñiştirmege istey edi. Bunıñ içün de em, tabiy ki, Ukraina ükümeti, em Rusiye ükümeti, Vatikan, Türkiye kibi bir ülkeler de bar edi. Menim işitkenime köre, bu deñişüv aqqında qarar Rusiyada eñ yüksek seviyede alına edi ve aslında Nariman Celâlnıñ isimi kelgende anda pek büyük bir itiraz oldu, birinci olaraq istemediler bermege. Amma demek ki, yani şartlar öyle edi, demek ki, qabul ettiler ve deñiştirdiler. Aslında Narimannen beraber Ahtemov qardeşleri de çıqsa edi, çünki üçleri beraber bu davadan kete ediler. Tabiy ki, pek-pek quvançlı olur edi. Ve ümüdimiz bar ki, bu balalar da, eki qardeş, onlar da serbest olacaqlar. Yani demek istedim, detallar da ortağa çıqacaq, qararlar eñ yüksek seviyede alına edi. Demek ki, Rusiyeniñ almaq istegen bir şahıslar bar edi, eger onlar qabul ettiler. Ve eger diqqat edersiñiz, bu umumiy alğanda ekinci qırımtatar, çünki birinci Edem Bekirov oldu, şimdi Nariman Celâl ve aqiqaten aytqanıñız kibi, yani bilingen, em Ukrainada, em Qırımda tanınğan bir insan. Biz Qırımdan öyle haberlerni alamız, insanlar, özellikle yaş olğan balalar, gençler, belki şimdiki siyasetçilerni er kesni bilmeyler, amma Narimanı bileler. Çünki Nariman Qırımda yaşay edi, soñ kününe qadar, hapiske qadar Qırımda yaşay edi ve andaki insanlar aqiqaten can yürekten quvanalar. Onıñ içün müim bir deñişüv, bir adım. İnşallah, ardı gür olur, inşallah, başqa insanlar da serbest olacaqlar. Ümüt etemiz, zaten bütün faaliyetler, añlağanıma köre, şimdilik bunnen bağlı, amma Nariman bey Celâlnıñ azat etilmesi meselesi, menim malümatlarıma köre, çoq uzun böyle bir mesele. Uzun devam, vaqıt devamında çeşit türlü muzakereler alıp barıldı, atta bir qaç defa artıq bunıñ olması kerek edi, eki-üç defa bu azat etilüv ve bu deñişüv olması kerek edi, amma er defasında farqlı-farqlı, demek, qarşılıqlar, farqlı-farqlı problemler meydanğa keldi ve Nariman bey Celâlnıñ azat etilüvi bu endi dörtünci böyle bir faaliyettir, dörtünci deyler de, popıtka dep aytalar, dörtünci kere, demek, tırışuv ve bu tırışuv neticesinde aqaten de Nariman bey Celâlnı, çoq şükürler olsun, artıq serbestlikte kördik ve körünişke köre bu, Siziñ fikriñizce, qırımtatar milliy areketine nasıl tesir etecek? Yani, er alda, bilesiñiz, soñki eki yıl devamında cenk başladı, çoq şey deñişti, Nariman bey Celâlnıñ bilmegeni, körmegeni çoq adiseler yüz berdi. Eñ müimi ise bu cenk, artıq cenk o apishanede olğanı vaqıt başladı. Farqlı deñişmeler oldı, em bizim temsiliy organımız çerçivesinde, em Ukraina qanunları çerçivesinde qararlar qabul etildi. Çoq adiseler aqiqaten de oldı. Ve şimdi Milliy Meclisimizniñ böyle müim şahıslarından biri mında, Kiyevde, azatlıqta ve ilâhre. Siziñ fikriñizce, bu Milliy Meclis faaliyetiniñ daa da canlandırılması, milliy areketniñ daa fazla canlandırılmasına tesir ete bilemi, nasıl körünesiñiz? Elbette tesir ete bilecek. Şimdi şöyle, birinci olaraq Qırım Tatar Milliy Meclisini resmiy olaraq Ukraina tanımaq kerek. Bilesiñiz, bu prosedur uzadıqça uzadı, endi üçünci sene alâ da bitmey. Ve eger Qırımtatar Milliy Meclisini bir resmiy organ olaraq, devlet organı olaraq tanısalar, durum bam-başqa olacaq, çünki artıq bir devlet organı kibi çalışacaq. Ekinci ise Narimannıñ şahsiyeti tabiy ki müimdir, çünki em Ukrainada, em Qırımda böyle körümli bir insan. Qırımda, Qırımdan ketmedi, andaki insanlarnen qaldı, andaki insanlarnen çalıştı, bağlantıda oldı. Yani mümkün olduğu qadarıyla, ne qadar oradaki şaraitler imkân bere ediler, faaliyetine devam etmege tırıştı. Onıñ içün şimdi burada em kendi istegi, özüni qayda köre, nasıl bir işlernen oğraşmağa istey, ekinci ise Qırımtatar Milliy Meclisiniñ canlanması şöyle bir şekilde olacaq, biz ta o zamanlarda bu Qırımtatar Milliy Meclisiniñ birinci muavini kelsin, mında bazı deñişmeler, bazı aktiviteler olacaq dep laf ete edik. Men bilesem, şimdi iyi bir imkândır, çünki belli bir müddet soñra, böyle bir tedaviden, sağlıq meselelerden soñra, belki bir raatlanmadan soñra Nariman Celâl Qırımtatar Milliy Meclisiniñ çalışmalarına qatılır ve, tabiy ki, yeni bir can, yeni bir dalga, yeni bir nefes berir, dep tüşünemen. Laf etildi bu mecliste bir qaç sene evel, ondan soñra bir qonuşma olaraq keçti, çünki o zaman, bilesiñiz, Nariman Celâlnıñ serbestligi ve ya Kiyevge kelmesi daa gündemde degildi, daa laf etilmey edi. Amma kelse de, şöyle bazı şeyler yaparız dep, yaparıq dep laf ete edik. Onıñ içün men bilesem, şimdi bütün bunlarnı kerçekleştirecekler, kerçekleştirecekmiz. Ümüt etemiz ki, aqiqaten de öyle olur ve daa da büyük böyle faaliyetlernen daa da müim işler yapılır ve hususan siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi meselesi çoq müim. Mına men bilem ki, em Türkiyede bu mesele faal bir şekilde muzakere etile, em sizler de daima körüşmeleriñiz sırasında Mustafa ağa Cemilev Türkiyege kelgeni vaqıt yapqan körüşmeleri sırasında er daim tilinde Nariman Celâl bar edi, bütün siyasiy mabüslerniñ atta soyadlarını hatırlap, soyadlarını bile seslendire edi ve seslendirmege de devam ete daima özüniñ ziyaretleri vaqtında ve ilâhre. Yani, nasıl tüşünesiñiz, demek, artıq ileride diger mabüslerimizniñ azat etilmesine ümütlerni böyle daa da fazla şekilde beslemek kerekmi, ya da bu istisnaiy bir adise oldı? Digerleriniñ azat etilmesi içün angi bir faaliyetlerge köz tutmaq kerek? Yoq, asla ve asla bu istisnadır ya da tek bir sefer tesadüfen olğan bir vaqia dep tüşünmege kerekmey. Bu tür vaqialar, bu tür örnekler bize şunı köstere, devamlı çalışsañ, erken veya keç bir sonuç, bir netice alasıñ. Faqat, bilesiñiz, bu tür çalışmalar deñişmeler, böyle iç añlaşmalar, askeriy çalışmalar, sivillerin deñişmesi, Bunlar mediatik ve ya böyle ap-açıq olğan meseleler degildir. Ne qadar çoq bu mesele etrafında az laf etseler ve az buna alâqadar olğan insanlar bilseler, o, o qadar yahşı, dep tüşünemen. Demek ki, şunı kesin bilemiz, Ukraina asla ve asla bu tür çalışmalarnı ve isteklerni toqtatmadı. Çünki başından beri Savaştan degil, böyle sıcaq savaştan degil, daa 2014-ten bu yana deñişmeler olsun, insanlar serbest bıraqılsın, bir şekilde bir şeyler yapılsın dep tırışmalar, çalışmalar oldı. Şimdi bir netice bardır, değil mi? Bu köstertmek bir adamnı mümkün, o da belli böyle bir belli bir adam. Onıñ içün digerler de içün bir ışıq, bir ümüt bardır. Amma detayları laf etmege, böyle bir detaylarğa kirmege, böyle olsun, şöyle olsun, böyle yapalım, o doğru degil dep sayaman. Bu tür çalışmalar içinde yapılır. İnşallah, yaqın zamanda bunıñ yahşı bir neticeleri, yahşı bir böyle meyvaları kelir, dep ümüt etemen. Ya Türkiyede buna bir de bir reaktsiya, bir tepki oldımı? Kördiñizmi, taqip ettiñizmi? Türkiyede tabiy ki, yani diaspora etrafında pek büyük bir, diasporada pek büyük bir tepki ve sevinç oldu. Atta ve atta mında, Ankarada dernek başqanları, kongrede olğan aktiv insanlar Nariman Celâlnen subetleştiler, telefon açtılar, keçmiş olsun, hayırlı olsun dep aytqanlar. Yani, elbette, şimdi uzun böyle körüşmeler veya uzun qonuşmalar olmaz, çünki köremiz, Nariman Celâl belli bir böyle adaptasyon sürecinden keçe, em tedavi baqımından, em sağlıq baqımından, em bazı meseleler bardır, böyle iç meseleler. Amma yaqın zamanda onı mında davet etmege isteyler, öyle bir tüşünce bar. Çünki mında kelip em öz vaziyetini, durumnı añlatsın, em mındaki insanlarnen körüşsin. Yani yaqın zamanda, men bilesem, böyle bir teklif yapılır ve bununla ilgili, bunen bağlı bir böyle bir çalışmalar yapılır dep tüşünemen. Em de siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi meselesinde Nariman ağanıñ da çeşitli muzakerelerge qoşulması, menim fikirimce, çoq faydalı olur. Anda bulunğan, bularnı körgen insan olaraq, misal olaraq, Ahtem ağa Çiygoz kibi ve ilâhre, yani içten bilgen bu adiseni bir insan ve diger siyasiy mabüslerimizniñ azat etilmesi meselesinde zaten Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiynen körüşkeni vaqıt faaliyetler yapacağını aytıp keçti. Biz de ümüt etemiz ki, yaqın vaqıtta biz de şahsen onen körüşip, qırımtatar tilinde bu studiyada intervyü alıp olurmız, laf etip olurmız ve vatandaşlarımızğa da özleriniñ muracaatlarını seslendirir. Gani hanım, diger meselelerge keçer ekende, mına Milliy Meclisniñ statusı qabul etilmeli dep aytıp keçtiñiz de, nasıl şimdi siziñ fikriñizce bu meseleniñ çezilüv unsurları körünemi fikriñizce? Yani bunıñ olabilme ihtimalı şimdi angi seviyede sizce? Yani men köpçe böyle bilmeyim, detallarnı bermege istemeyim. Menim yani şunı aytmağa kerek, kerekli çalışmalar, kerekli azırlıqlar, kerekli böyle belgeler, dokumentler er şey azırlandı. Bir yerde bu süreç, bu protsess tıqana kibi körüne, amma tabiy ki bunı çizmek kerek, çünki yani sonuçta qanun vardır ve Qırımtatar Milliy Meclisi bu qanun boyunca resmiy olaraq Ukrainada faaliyet köstertmelidir. Şübesiz. Bazı böyle, nasıl sizge söyleyim, sivri noqtalar bardır, onlarnı keçip, yani iyi bir netice eline keçirmek lazım. Maalesef, afsus ki, daha ortada bir şey yoqtır, amma bunıñ, bunıñ aqqında bir aqiqaten işler alıp varıla ve gene de bir ümüdimiz bar, eñ, eñ yaqın zamanda mesele çezilir. Çünki hazırlıqlar bitti. Yani kerekli böyle işler, kerekli çalışmalar, formuller tapıldı ve bununla ilgili bir bir netice olmalıdır dep tüşünem. Tıqana dep aytasıñız da, bu yani Ukraina devlet seviyesinde siyasetçiler tarafından mı bir de bir problemler meydanğa çıqa, yani isteksizlik mi mevcut? Yoq, men umumiy yoq, men umumiy olaraq aytamın, netice yoqtır, demek ki, tıqana bir yerde. Amma demek ki, bazı umumiy olaraq onı aytamın, eger tıqanmasaydı, tabiy ki, bunı körerdik, yani bir olaraq, bir sonuç olaraq körerdik. Fazla fazla böyle detaylarnı añlatmağa añlatmağa belki erkendir. Yani istemeyim dep aytmam, belki ertece, amma tıqana degende, demek ki, bir netice yoqtır ortada. Eger olsa edi, bitirirdik, bitirirdik bu işi, işini. Şimdilik durum budır. Öyle olsa, taqip etecekmiz bu adiselerni ve bir de bir qararlarnıñ qabul etilmesi aqiqaten de bugün de çoq müim, hususan Qırımnıñ, demek, qaytarıluvı meselesinde. Şu sırada, bilesiz, men reintegratsion meselelerge kelmege isteyim, çünki, elbette ki, işğalden qurtarıluvı bu çoq müim, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı çoq müim, amma bundan da müim olğan bir sual, bu Qırım qurtarılğanından soñra bizim andaki rolümiz ve bayraqnıñ kim tarafından köterilüvi. Çünki bugün artıq körüne ki, yani büyük böyle bir siyasiy süreç başlaycaq, bir müddet başlaycaq Qırım işğal etilgeninden soñra ve kene böyle sanki dersiñ milliy bir mücadele başlaycaq. Siz bunı is etesiñizmi? Hususan men bazı körem, işte, askerler arasında farqlı, işte, sözler aytıla. E, bugün de bugün, misal olaraq, anayasa meselesi köterilgeni vaqıt çeşit türlü fikirlerni diñleymiz, köremiz. Ve bu fikirlerniñ çoqusı, yarısı müsbet olsa da, yarısından fazlası, ne yazıq ki, biraz şübheli. Yani nasıl sizge körüne, bu, siz de bunı is etesiñizmi, bugün avada böyle bir yañı bir mucadele dalğası başlaycaq degen is kezemi? Sezem. Yani Qırım qurtarılğan soñ, er alde, kene de qırımtatarlarnıñ kim olğanını ve Qırımtatar Özerk Cumhuriyeti ne olğanını yine de añlatmaq kerek olacaq, dep sayam. Tabii ki, bu meselede bizge bağlı, bizge tüşken köp meseleler, bizge, bizim omuzlarımızğa tüşken köp meseleler bardır, çünki artıq Ukrainadaki insanlar, em siyasetçiler, em aktiv olğan insanlar, sivil faaliyetçiler bu konu aqqında fikirlerini açıq bildireler ve bazıları aqiqaten destekleyler, neden olmasın, mutlaqa olmalıdır, dep aytalar. Men çoqtan buña qol tutamın. Qırım qırımtatarları, Qırımtatar Özerk Cumhuriyeti olmalıdır, dep aytarlar. Digerler ise bam-başqa türlü körerler bu mesele ve apaçıq, kene de apaçıq bir şekilde: "Hayır, bu olmaz, bunı yapmaq erken" ya da "Keliñiz, yine de közden keçireyik", dep aytalar. Menim etrafımda insanların büyük bir qısmı, tabii ki, Qırımtatar Özerk Cumhuriyeti meselesine qol tuta. Amma bütün Ukraina toplumına baqacaq olsam ve özellikle siyasetçilerge baqacaq olsam, tabii ki, tablo, böyle bir resim, böyle güzel, tırnaq içinde bu sözni qullanam, degil. Onıñ içün yeniden em şimdi, em ondan soñra er alde bu mesele añlatacaqmız ve kene de bu iş boyunca bazı adamlar, adımları atacaqmız. Er alde strategiya şudır: adım adım ketmek kerek. Şimdilik bu kökenli halqlar meselesi, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ meşruiyeti, yani resmiyete keçmesi, ondan soñra savaşın bitmesi, strategiya reintegratsiya, deokkupatsiya meselesi ve bununla birlikte Qırımtatar Özerk Cumhuriyetiniñ meselesi. Amma tabii ki, iş daa çoq. Yine aytqanım kibi, menim etrafımdaki insanlarnıñ belki 90 fayızı ebet aytalar. Ukrainler olsun, qırımtatarlar olsun. Amma Ukraina toplumında, afsus ki, durum öyle degil ve açıq bir şekilde qarşı çıqqan, bu bizge lazım degil, şimdi savaş bar, ondan soñra şartlar başqa olacaq, degen de insanlar bardır ve onlarnen çalışmaq kerek olacaq. Ya mına nasıl tüşünesiñiz, misal, qırımtatar askerleriniñ Ukraina ordusındaki mevcudiyeti, savaşmağa devam etmesi, ki bilesiñiz, çoq şimdi qırımtatarlar cenkleşe, atta qırımtatar taburları, qırımtatar birlikleri ve ilâhre quruldı, farqlı cenübiy yönelişlerde şu an cenkleşerler ve ilâhre. Yani bu kibi askerlerimizniñ orduda mevcudiyeti bu meselelerni fikiriñizce qolaylaştıra bilemi ya da aksine? Birinci nevbette şimdiki savaşan qırımtatar askerleri episi qahramanlar. Episi halqın önde kelgen insanlar. Er kesin, bilesizmi, er kesge, bilmeyim, borclarını nasıl tölecekmiz bu insanlarğa, çünki eñ qıyın zamanda, eñ qıyın şartlarda iç bir şeyge baqmadan cenkke qatılalar ve anda qan paasında, böyle bir can paasında bu borclarnı töleyler bu memleketke ve ülkege qarşı. Birinci olaraq qahramanlar. Onların var olması, onların bu savaşqa qatılması bizni qırımtatar halqı olaraq bir şekilde qurtara. Çünki savaş bitken soñ, baqıñız, savaş bitken soñ eñ esas sual şu olacaq: savaş sırasında sen qayda ediñ? Sen ne yaptıñ? Sen nasıl qatıldıñ? Sen nasıl yardım ettiñ? Sen savaşmasañ da nasıl bir şekilde askerlerge, bu memleketke yardımcı oldıñ ayaqta qalmaq içün? Ve eger qırımtatar askerleri varsa, ki eki tane birimi var, Qırım askeriy birimi ve Noman Çelebicihan askeriy birimi, ve başqa birimlerde, askeriy birimlerde savaşqan qırımtatarlar bardır, dep bilemiz. Demek ki, böyle bu insanların iştiraklarınen biz cevap berecekmiz. Biz de bu savaşın içinde edik, biz de qatıldıq. Biz de bu ülke qurtarmaq içün elimizden kelgeni yaptıq. Onıñ içün bu insanlar, yani men bilmeyim, men aslında tüm Ukraina askerleri içün bunı tüşünem, amma qırımtatar askerleri içün apayrı bir onların yeri bardır. Ve aqiqaten, yani bunların isimleri kesinlikle unutulmamalıdır ve zaten qırımtatar tarihinde yer aldılar. Yani ondan soñra çıqqan suallerde bu insanlarnı ve bu faaliyetni kösterecekmiz. Yani tabiy ki yardım ete. Çünki bilesiñiz, esas itirazı Qırımtatar Özerk Cumhuriyetine ve ya qırımtatar kelecegine qarşı çıqqan insanlar bunı aytalar, biz savaşacaqmız, biz qan tökecekmiz, siz oturacaqsıñız da bekleyceksiñiz, ondan soñra Qırım serbest olğan soñ biz sizge er şey azırmı berecekmiz? Yoq öyle bir dünya, yoq öyle bir şaraitler. Zaten kimse bundan laf etmey ve zaten biz köremiz, qırımtatarlar savaşalar, aynı ukrainlernen beraber savaşalar ve bu savaşta soñ yerni almaylar. Onıñ içün bu insanlarğa, yine de aytam, borclumız, teşekkür bildirmek mecburmız ve kelecekte bu bizim içün büyük bir faktor, büyük bir qanıttır. Bunı qullanaraq areket etecekmiz, dep tüşünemen. Yani, çünki bir kün kelecek ve Qırım işğalden qurtarılacaq ve ilk artıq aytılğanına köre, em Ukraina prezidenti temsilciliginde, yani böyle bir memuriyet, arbiy memuriyet Qırımda qurulacaq ve Qırımnıñ idaresi bir müddet arbiy memuriyet altında olacaq. Ve işte anda qırımtatarlarnıñ olması, menim fikirimce, çoq müim. Yani, ve bu sebepten artıq bugün Ukraina ana qıtasında bu kibi memuriyetlerge kimlerniñ kirecegini tüşünmek lâzim. Bunı yapmaq zarur artıq bugün ve yarın biz azır olmamız içün. Ve Ukraina askerler, Ukraina ordusı sırasında qırımtatar askerleriniñ mevcudiyeti, bu siziñ aytqanıñız spekulâtsiyalarnı yapqan, demek, insanlarnıñ ağzına böyle bir fırsat bermeycek, e, aytmağa, mına biz cenkleştik, ne içün biz qırımtatar Qırımı içünmi cenkleştik ki, böyle sözler ne yazıq ki bar. Yani bu fırsat berilmeycek bu insanlarğa bunı aytmağa ve bu sebepten aqaten de bu vatandaşlar, bizim vatandaşlarımız büyük bir qaraman ve qırımtatar kelecegini, halqnıñ kelecegini şimdi olar cebede yaratalar. E, bu kelecekni, nesillerniñ kelecegini bugün cebede bu insanlar özleriniñ qanları ile, özleriniñ terleri ile, qolları ile bu kelecekni yaratalar. Ya mına şunı soracağım, Ukraina devlet seviyesinde, siziñ fikiriñizce, şimdi reintegratsion sualler ile alâqalı yeterlice faaliyetler alıp barılamı? Misal olaraq, Qırım platformasınıñ ekspert seviyelerini alacaq olsaq, anda bu meseleler muzakere etilemi ki, men bilem, siz anda dailsiñiz bu muzakerelerge? Ebet, anda reintegratsiya ve strategiya deokkupatsiya meselesinde bu tür meseleler laf etile. Aslında, pek qıyın bir mesele, çünki bir çoq çalışmalar bar, em devlet seviyesinde, em sivil toplum seviyesinde, böyle cemaat teşkilâtları bazı özüne imkânlarnı tabalar ve bunıñ aqqında çalışalar. Zaten bilesiñiz, Strategiya reintegratsiya Krımu degen bir degen bir belge devlet seviyesinde Cumhurbaşqanlıq tarafından qabul edildi 2021 senesinde. Ondan soñra artıq büyük sıcaq savaş başlağan soñ 2022 senesinde Strategiya reintegratsiya Krımu yeni şaraitlerge köre yine közünden keçirildi. Bu belge hazırlana ve ayrıca mental dönüşüm, insanların böyle mental tarafından dönüştirilmesi ile ilgili bir strategiya kognitivnıy deokkupatsiya yapıla. Amma tek onlar degil, çeşitli cemaat teşkilâtlar özüñ belgelerini yaratıp, em devletke, em halqqa, em de aynı şekilde yabancı missiyanlarğa, elçiliklerge sunmağa tırışalar ve er kes bir şekilde bir şeyler ayta. Yani esas olaraq bazı meseleler aqqında yol nasıl körünür, artıq bellidir. Ya şu belli, Qırım serbest olğan soñ, tabiy ki, stratejik ve askeriy bölge olacaq. Anda, tabiy ki, sivil administrativ noqtaları degil de, askeriy belediyesi olacaq, askeriy böyle bir yönetim olacaq. Ondan soñra bu ne qadar devam etecek, ne qadar vaqıt alacaq, daa belli degil, amma duruma köre areket edilecek. Ondan soñra birinci nevbette stratejik meselelerni çezmek kerek, aş, suv, bağlantı, elektrik, yaqıt, sıcaqlıq, çünki qışın nasıl olacaq, buna baqılacaq. Tabiy ki, bu tür meseleler Qırımın durumına bağlı olacaq. Qırım, Qırım nasıl qalacaq, böyle bir çöl kibi, er şey darma-dağanmı ya da çalışacaq bu infrastruktura, oña köre areket etilecek. Ondan soñra birinci meseleler çözülgen soñ, tabiy ki, kültür, egitim, media, çeşitli böyle bir aktiviteler, bu saalarda da insanların insanların böyle yetiştirilmesi, propagandaya qarşı çalışmaları, bunlar episi yapılacaq. Bunlar adım-adım episi yapılacaq. Tabiy ki, şimdi de onı aytmağa isteyim, Tam net bir şekilde nasıl olacaq kimse bilmey. Birinciden, bu qapalı bir malümat, bunı tek askerler bileler ve askerler kimsenen bunı paylaşmaylar. Sivil toplumu, em Ofis Prezidenta, Cumhurbaşqanlıq, em Qırım temsilciligi, em halq cemaatları, Qırım platforma buna hazırlanalar. Amma tabiy ki, er kes belli bir şartlarla biz bunı yapacaqmız, dep aytalar, çünki tam durum nasıl olğanını kimse bilmey. Amma kene de belli bir hazırlıq bu meselelerde vardır. Bu hazırlıqta Qırımtatar Özerk Cumhuriyeti meselesi, afsus ki, pek fazla laf etilmey. Yani bu mesele bir şekilde çetke qoyalar, deyler, savaş zamanda anayasaya değişiklikler yapılmaz, bu da mevzu degil, yani Qırım serbest olsun, ondan soñra laf eteyik. Yani çoq fazla bu meseleler etrafında böyle bir muzakereler dönmüyor. Her şey baqıla, uquqiy status, ekonomi durumu, yani mental durumu, kültür, media ve saire. Egitim nasıl olacaq? Amma bu özerk cumhuriyetlik meselesi biraz böyle çetke bıraqıla. Bu da şunen men bağlayım, yani aytqanım kibi, Ukrainadaki toplumın bir qısmı bu meselege hazır degil, yani net bir şekilde cevapnı bermege hazır degil. Onıñ içün bu tür çalışmaları, bu tür areketlerni bizge yapmağa devam etmek kerek. Yani bu Anayasağa deñişmeler meselesi, añlağanımızğa köre, cenk şaraitlerinde mümkün degil, olmay. Bu sadece Qırım işğalden qurtarılğan soñra mümkün ya da eñ azından bu cenk şaraiti, demek, lâğu etilgeninden soñra, amma Bunıñ da Qırım işğalden qurtarılmağance nasıl yapılması mümkün, pek maña mantıqlı körünmey. Yani nasıl mümkün bunı yapmağa, bilmeyim. Çünki 2022 senesinden evel özüñiz de bilesiñiz, ne qadar çoq faaliyetler yapıldı, amma ne yazıq ki, qarar qabul etilip olamadı. Şimdi 2022-den soñra Qırım qurtarılmasına ya serbestligine baqışı deñişti Ukraina toplumında. Daha evel, siz bilesiñiz, siz de takip ete ediñiz, daa çoq siyasiy ve diplomatik yol izlene edi. Ve aslında Qırım platforma bu yolun bir qısmı edi. Çünki nasıl Qırım yaptırım, sanktsiyalar altında olmalıdır, dünya dünya Rusiyağa basqı yapmalıdır ve belli bir şekilde diplomatik ve siyasiy yolnen Qırım Ukrainağa geri qaytmalıdır, dep tüşünile edi. 2022-den soñra, tabiy ki, baqışı deñişti, daa çoq askeriy yolnen qurtarılacaq. Atta ve atta şimdiki devlette çalışqanlara ve ya ekspertlerge aytsañız, diplomatik yolnen bunı yapacaqmız, er kes külecek. Çünki Rusiye kibi bir memleketnen diplomatik ilişkilerni qurmağa nafledir, yani sıfırdır. Bunlar, afsus ki, tek askeriy gücüni ve ya gücüni añlarlar. Bu yolnen ketmek kerek. Amma tam bir şekilde nasıl olacaq, nasıl bir bitecek daa belli degil. Tabiy ki, men bilem, siz itiraz eteceksiñiz, bunlar bir-birine bağlı olan saalar, em diplomatik, em askeriy saasıdır. Çünki savaş, bilesiñiz, diplomasiniñ ve ya siyasetniñ bir devamıdır. Yani savaşnı, savaş durumını siyasetten ayrı körmege doğru degil. Amma tek Qırım qurtarma meselesini eger köz ögünde tutacaq olsaq, Ukraina toplumındaki baqışı şudır, Qırımnı askeriy yolnen qurtarmaq kerek. Diplomatik yolnı, ebet, güzel olurdı dep aytalar, amma er kes añlay, diplomatik yolnen Qırım qurtarılmaz. Onıñ içün şimdilik savaş bar. Şimdilik Qırım nasıl qurtarılacaq da belli degil. Savaş durumında anayasa deñişmey ve bu tür deñişmeler yapmaq baya problemli, em içindeki çalışmalar içün, em dışarıdaki çalışmalar içün. Çünki, meselâ, dünyadaki ülkelere, bize strategik partnerligini yapqan ülkelerge biz bunı nasıl añlatacaqmız? Onıñ içün bu mesele şimdi mümkün olduğu qadar ile laf etmeyler. Begenem men bu durumnı? Tabiy ki, begenmeyim. Tabiy ki, men bir an önce pek net bir şekilde Ukrainanıñ düşüncesi budır, Ukrainanıñ baqışı budır, biz belki bunı şimdi yapmaymız savaş durumında, amma savaş bitse ve Qırım serbest olsa, biz bunı yapacaqmız, dep aytmaq kerek, dep sayamın. Amma bunı körmek içün, bunı, buna böyle bir neticege varmaq içün da çoq çalışmaq kerek, dep tüşünem. Ya mına daa çalışılması kerek olğan daa bir mesele, misal şimdi artıq reintegratsion meseleler aqqında laf etkenimiz vaqıt, e, bu Qırım qaytarılğanından soñra anda köçip kelgen insanlarnen ne yapılmalı, e, bu kolonizatorlarnen ne yapılmalı? Soñra Şimdi bilesiñiz, sözde milletleştirme çerçivesinde qırımtatarlarnıñ evlerini, mında qırımtatar yırcısı Camalanıñ vaziyetini de aytmağa kerek, çekip ala işğalciler, auktsionğa çıqaralar ve sanki dersiñ bu qazanılğan paranı Rusiyege Ukrainağa cenkke qarşı qullanması içün berecekler orduğa. Ve bu kibi farqlı faaliyetler yapıla. Yani bularnen ne olacaq? Bunıñ çezilüv yolları bugün de bugün közde tutulamı? Ya da misal olaraq diger mesele de şu, Qırım, bilesiñiz, 2014 senesinden soñra Ukraina böyle bir sanktsiya, yaptırım yaptı, suv kesildi Şimaliy Qırım kanalından Qırımğa ve aynı zamanda elektrikler de Ukraina ana qıtasından Qırımğa kesildi. Rusiye özüniñ topraqlarından, demek, bu elektrikni keçirdi ve ilâhre, ve böylece olar çoq para masraf ettiler. Bu da bir taraftan Ukrainanıñ bir strategiyası edi, Rusiyeniñ iqtisadiyatını zayıflaştırmağa. Amma, misal olaraq, diyelim ki, yarın ebirsi kün Qırım işğalden qurtarıla ve ilâhre, Rusiye andan çekile ve, elbette ki, birinci olar elektrikni kesecekler, suvnı kesecekleri Mahsus, mına, sırf, tamam, biz kettik, biz, biz bir şey qaldırmayıq dep. Yani buna da Ukraina azır olması kerek. Anda insanlar ne yapacaq ilk ilk aylarda, ilk aftalarda, elektrik olacaqmı, suv olacaqmı, misal olaraq. Bu da büyük bir problem. E, bu daa çoq gumanitar problem, amma bu problem. GESte olğanlarını zaten kördik Zaporojyede. E, yani aslında siziñ sualiñiz çoq böyle geniş qapsamlı bir sualdir ve bir çoq meseleler burada vardır. Birinci şundan başlamağa isteyim, ekonomiya. Yani işğal sırasında yapılğan operatsiyalar, gayrimenkul nedvijimost veya er angi bir operatsiyalar sayılmaz. Aslında onları bütün standartlara köre, uluslararası Ukraina qanunlarına köre lâğu etmek kerek. Amma tabiy ki, bu mesele böyle bir geniş kapsamlı bir meseledir. Anda, bilesiñiz, zorlu bir şekilde bazı obyektlerni qaytaracaqlar. Meselâ, Camalan ve er angi bir Zelenskiyniñ evini çekip aldılar. Onları, tabiy ki, zorlu alde qaytaracaqlar. Diger gruppa ise, anda iki taraf eğer añlaşsa, bir-birine añlaşmalı yolnen kelse, onlarnı da qabul etmek kerek. Amma umumiy olaraq, tabiy ki, yapılğan operatsiyalar ve ya böyle er angi bir satışlar qabul edilmez Ukraina qanunlara köre, çünki işğal vaqtında anda olıp biten episi qanun dışındadır. Amma gene de aytqanım kibi, eğer biz böyle sadece bir baqışnen bu meselege yanaşacaq olsaq, tabiy ki, qolay olmaz, çünki er bir davanıñ ayrı bir nüansları, ayrı bir şaraitleri, vaziyeti bardır ve bütün bunlarnı episini tek-tek baqılacaq. Aynı kollaboratsiya meselesi kibi, tabiy ki, işğalcilernen çalışqan üst seviyede olğan siyasetçiler, Ukraina qarşı çağıruvlarda bulunğan, savaş aqqında böyle çağrıda bulunğan insanlar episi kollaborant olaraq sayılır ve Ukraina qanunlarına köre onlar ceza körmelidirler. Amma insanlar, sıradan insanlar çalışsalar, eger anda bulunsalar, bir şekilde aileni keçindirseler, Tabiy ki, ordaki qanunlarına, ordaki mevzuatına köre areket etseler, bu insanlar kollaborant degil, bunlarnı asla ve asla Ukraina bir ihanetçi ve ya. Kollaborant olaraq körmemelidir. Bunlar, bu meseleler laf etile. Anda bir sürü nüanslar var, çünki Ukraina, bilesiñiz, Avropa Birligine, NATO yaqlaşmaq istey. Avropa Birliginiñ aslında özüne köre belli bir şaraitleri var. Ve Ukraina yine de bu konuda çoq fazla, nasıl aytayım, serbest bir şekilde areket etmez. Çünki bazı adımlarda Avropa qanunlarına baqmaq zorunda qalacaq. Bu birinci mesele. İkinci mesele, zaten bundan böyle üstten keçtim, Qırımdaki vaziyeti. Zaten onıñ içün plan A, plan B, plan C dep aytalar. Çünki Qırımdaki vaziyet ne olacaq, nasıl bir şekilde Qırım bizge qaytacaq, oña köre areket etilecek. Yani Qırım, aslında, beklenti şudır, darma-dağan bir çöl kibi olacaqtır. Çoq istemeden, aslında, asla quvanmadan bunı aytaman, amma, maalesef, afsus ki, Herson örnegi köz ögünimizde bardır. Herson bir şeer olaraq, bir bölge olaraq on ay işğal altında qaldı. On ay, 11 ay. Ne, ne yaptılar? Epsini param-parça ettiler. Ne qopartacaqlarsa, epsini çıqarttılar. Ne hırslacaqlarsa, epsini hırsladılar. Böyle bir şekilde şeerni bıraqtılar. Şimdi Qırımnı tüşüniñiz. Eğer Qırım Ukrainağa bu vaziyetnen qaytacaq ola, demek ki, plan A çalışa veya plan B, bilmeyim hangi plandan, plan B. Oña köre, demek ki, birinci nevbette insanların temel ihtiyaclarını qarşılağan meselelerini çezmek kerek. Ev, sıcaqlıq, suv, ilâc, yemekler, bu tür şeyler birinci olaraq buna baqılacaq. Ondan soñra, tabiiy ki, kültür, egitim, turizm veya herhangi bir meseleler, onlar ondan soñra. Eger Qırım yani normal vaziyette qayta, o zaman tabiiy ki, çoq funktsionallı bir plan uygulana ve er bir saada, er bir bölgede bu planına köre çalışmağa başlaylar. Şimdiki tahminler, Gülsum hanım, men sizge aytayım. Yani Qırım qaytqan soñ pek yahşı vaziyet olmaycaq. Birinci olaraq logistik tarafından, bağlantı tarafından durum pek kritik olacaq. Birinci nevbette böyle stratejik ihtiyaclarnı qarşılağan meselelerni çezmek kerek olacaq. Askeriy belediyeler, administratsiyalar çalışacaq. Askeriy durum ilân etilecek ve bu durum ne qadar sürecek da belli degil. Bazıları deyler, durumu yani 5-10 yıllıq bir durum olacaqtır. Amma tabiiy ki, bunlar episi şimdilik baqışlar. Şimdi insanlar öz baqışlarını, öz tecrübelerini Qırım meselesini böyle proyektsiya yapmağa isteyler ve şöyle olacaq veya başqa türlü olacaq dep aytalar. Amma net bir şekilde kimse kimse bilmez. Amma er ihtimalde çeşitli stsenariyalarğa, çeşitli variantlarğa hazırlıqlı olmaq kerek dep aytamın. Şimdi bilesiñiz, Gayana hanım, soñki vaqıtları ve hususan soñki aftaları ne içündir bu muzakereler meselesi faal olmağa başladı ve farqlı taraflardan muzakerelerniñ yapılması kerek olğanı aqta sözler eşitemiz. Misal olaraq, Amerika Birleşken Devletleri liderine namzet olğan Donald Trump, demek, özüniñ planı olğanını ve bu cenkni tezden bitire bilecegini aytıp keçti, amma bir çoqusı bu planğa şübenen baqalar. Atta Zelenskiy keçenleri dedi ki, maña da köstersin, pek meraq ettim dep. Soñra bugün, kördiñizmi, Putin dedi ki, işte biz İstanbul muzakerelerine qaytmağa azırmız, anda bir de bir añlaşmalar olğan. Keçenleri New York Times o añlaşmalarnı yayınladı, amma ne içündir Ukraina bunıñ alâqalı iç bir reaktsiya köstermey, iç bir şekilde buna cevap bermey, onı da pek añlamaymız, neden sebep aceba, ya bunıñ tamamen yalan olğanı sebebinden manasını körmey, ya da farqlı sebepler mevcut bizim bilmegenimiz, ya da belki de tahmin etemegenimiz. Çünki istemeyim de, zaten mında yaman bir şey tüşünmege bile istemeyim, Allah saqlasın. Amma er alda, nasıl tüşünesiñiz, bu siz issetesiñizmi şimdi Ukrainanı bu muzakerelerge itkenlerini, bizni bu muzakere masasına oturtmaq istegenlerini ve Putinniñ bu kibi İstanbul añlaşmaları degeni nedir aceba? Elbette, issetemiz degil, açıq, bariz bir şekilde köremiz. Em Trumpnıñ açıqlamaları böyle şaraitlernen areket etecem dep aytqanını. Orban Kiyevge ziyareti ve ahlâqsız bir teklifi, yani ateş açqan tarafqa bu tekliflerni yapmay, ateşkes, bu mağdur olğan, saldırığa oğrağan tarafqa ateşkes dep ayta ve aqiqaten ahlâqsızca bir şekilde tekliflerde buluna. Em Putinniñ bu tür açıqlamaları, biz körüşmelerge azırmız. Yani men, dediñiz kibi, yaramay bir şey tüşünmege istemeyim, amma teoriya konspirologiya uygulağan insanlar aytalar ki, yani Ukraina toplumı, Ukraina halqını belli bir şaraitlerge hazırlaylar. Yani erken veya geç bu masağa oturacaqlar ve belki de bazı şartlar bizim aleyhine, bizim tarafqa, bizim lehine olmaycaq ve toplumu hazırlamaq kerek dep aytalar. İnşallah öyle degildir. Çünki bu tür şaraitlerde, eger şaraitlerden bazıları qabul edilse, o zaman bu qadar qurbanların, bu qadar ağırlığın manası nedir? Bu qadar insan ne öldi? Biz neden başından beri bunlar, bütün bunlarnı qabul etmedik de iç olmasa insanlarnı qurtaracaqtıq? Yani şimdilik açıqlamalarına köre, tabii ki, Ukraina ükümeti biz kesinlikle bu tür añlaşmalarda yoqmız ve sıcaq baqmaymız ve qabul etmeymiz dep aytalar. Amma içinde ne olğanını şübeli baqmaq kerek dep sayamın. Çünki signaller pek yahşı degil. Signaller pek yahşı degil ve şartlar da Ukraina içün ağır şartlar. Yani Donbasnı ver, Qırımdan vazgeç, bu zona demilitarizatsiya olacaq, o da zona demilitarizatsiya Ukraina topraqlarında turacaq, yani Rusiyada degil, Ukraina topraqlarından keçecek, NATO'ya kirmeycek, Avropa Birliğine kirecek, Ukraina askerlerin sayısı tamamen düşecek, 350 bin kişi olacaq. Şimdilik Ukraina askeri 1 milyon olğanı tüşünsek, 350 bine düşecek. Bir çoq askeriy programlardan Ukraina vazgeçecek ve özüniñ askerligini modernize etmeycek. Yani tamamen Ukraina içün qabul olmağan şartlar. Bunıñ da dışında biz epimiz pek yahşı bilemiz, şu Rusiyanen olğan añlaşmalar bir kapiktir. Yani bunlar bir müddet alıp, bir zamanı qazanıp, ondan soñra er angi bir bahane uydurıp, ki bahaneleri uydurmaq pek qolay Putin kibi bir adama, yeniden saldıracaqlar. Ondan dolayı yani pek büyük bir diqqatnen bu süreçlerge baqam. Allah'ın izniyle dik qafanen ve var olğan gücünen bundan çıqacaqmız. Tabii ki qıyın. Tabii ki epimizge qıyın. Tabii ki insanlar öleler. Ya ölgen insanlarnı körgende yüregim kete, bilesiz, yüregim parçalana. Bazen aytam ona, bana deyler, savaştır, insanlar ölecek. Tabii men öyle qarşılamayım. Men er angi bir resimni körgen soñ, yani mahv olam dep aytmağa mümkün. İnşallah bu süreçten dik qafanen çıqacaqmız. Ayrıca bilgenime köre, Ukraina şimdiki variantlarnı qıdıra. Trump qazanğan soñ kene de Ukrainağa askeriy yardım, maddiy yardım kesilmesin dep. Onıñ içün Allah'ın izniyle düşündüğüm kibi degildir. Yani dik qafanen ve Ukraina faydalarınen bu süreçten, bu tür sözde tırnaq içinde muzakerelerden çıqacaqmız. Ümüt etemiz ki, öyle de olur, amma şimdiki vaziyetke baqacaq olsaq, yani sanki dersin, bilmeyim, razı olursıñızmı, yoq, amma bizni muzakerelerge etkenleri vaqıt, eger silâh tedarik edilmese, berilmese, ağır vaziyetke tüşecekmiz. Amma şimdilik ğaliba tek bir yol bar, o da cenkleşmek. Çünki cenkleşmege Ukraina toqtarsa, Rusiye özüniñ işğal etme, Ukrainanı tamamen işğal etme niyetlerinden vazgeçmeycek kibi körüne. Elbette, Rusiye er angi bir durumda, er angi bir vaziyette kendi yararına, kendi çıqarlarına bir netice çıqartacaq. Yani ateşkes yapsañ, deycek ki, men Ukraina halqına yardım etmege isteyim, Kiyevdeki bu terroristik rejimni deñiştirmege isteyim, onıñ içün Kiyevge qadar keteceğim. Zamanı bersen, tabii ki, Ukrainada olğan topraqlarnı menim dep kösterecek. Ondan soñra deycek ki, bu aslında bütün topraqlar degil, da tarihte bunlar da bar edi, ta şey. Dneprniñ sağ tarafını da komple mağa ber, çünki o, bu topraqlar zamanda Rus imperatorlığına kire edi. Onıñ içün, yani pek qıyın bir vaziyet ve aqiqaten qarşı tarafta sözde turmağan, bütün şaraitlerni deñiştirgen, özüne köre uydurğan bir taraf bardır. Ve güvenilmez bir birisi. Allah'ın izniyle, yani bunu, bunu Ukrainanıñ stratejik partnerleri añlayıp da Ukrainağa yardımnı kesmezler, dep ümüdim bar. Bu da Amerika Birleşken Devletlerindeki prezident seçimlerine de bağlı olacaq aynı zamanda. Bugün New York Timesnıñ malümatlarına ve Wall Street Journalnıñ yapqan Soravlarına köre, şimdilik Tramp Baydenden 48% ögde, Bayden 43%, Tramp 48%. Yani çoq fazla degil asılında, 5% biraz farq bar aralarında, amma bir qaç ay içerisinde belki bu tamamen deñişir. Em de Amerika prezidenti seçimleri böyle, bilesiñiz, çoq farqlı ola ve beklentisiz adiseler de yüz bere bile, o sebepten yaqından taqip etecekmiz. Umumen alğanda, inşalla, er şey Ukraina tarafında daa müsbet şekilde yekünlenir. Ya mına soñ olaraq da Türkiyeni soraycaq edim. Şimdi Türkiyede buna asıl da nasıl baqalar Ukraina cenkine? Ale daa mına ilk başta çoq desteklerni körgen edik. Şimdi bir de bir Fikirler deñiştimi ya da fikir deñişmeleri varmı siziñ fikriñizce? Nasıl köresiñiz, umumen alğanda Türkiyeniñ şimdiki baqışlarını ve davranışlarına nasıl qıymet kesesiz? Şimdi Türkiyedeki tabiy ki esas baqışı ve devlet politikası bu meselede deñişmedi. Tabiy ki Türkiye Ukrayina bütünlügine ve savaş bitmesine qol tuta. Yani bir şekilde çoq isteydiler zamanda ara buluculıq, yani böyle aracılıq yapıp bu savaşnı bitirmege. Tünevin Astanada, bilesiñiz, Erdoğan Putinnen körüşti ve anda bazı meseleler baqıldı. Faqat şunı qabul etmem lazım, Ukrainadaki savaşı Türkiyeniñ gündeminde degil. Yani belli bir müddet içinde savaş başlağanda tabiy ki eñ sıcaq mevzu edi. Ondan soñra tekran tüşti, ondan soñra bunıñ yerine İsrail-Filistin meselesi kirdi. Ayrıca şimdi Türkiyede başqa bir sıcaq mevzu gündemde ve o mevzu tabiy ki Rusiyadaki politikasınen bağlıdır. Mesele şudır, Kayseride bilesiñiz bir vaqialar peyda oldı, anda Kayseride ve Türkiyeniñ güney bölgelerde, doğu bölgelerde bir çoq Suriyeden kelgen mülteciler vardır. Anda, afsus ki, pek böyle trajik bir vaqia yaşandı, andaki gençlerden birisi suriyalılardan Suriyedeki bir qızğa bir yaramay bir areketlerde bulundı. Soñra onı keldi polis almağa. Gencin aqrabaları bu adamnı bermek istemediler, qarşı çıqtılar ve halq ayaqlandı. Dediler ki, yani bunda kelip qalalar, savaştan qaçalar, mında yaşaylar, istegeni kibi areket eteler ve Türkiyedeki qanunlara Türkiye da bir da sayğıda bulunmaylar. Ebet. Ve vaqia bulundı, çünki anda em yaqmalar, em suriyelilerin dükânların qırılması, halqın ayaqlanması da oldı. Polis zorla toqtattı, amma, amma halq tabiy ki ayaqtadır. Eki daqqañız bar, Gayana hanım. Aha. Nasıl bu Türkiyedeki siyasetni etkiley? Suriyedeki durum şudır, yani deyler ki, qaytıñız ülkeye, ukrainler kibi savaşıñız. Yahşı, siz keldiñiz mında, savaştan sığındıñız, belli bir müddet oturdıñız, ne mında işiñiz var? Savaş sonuçta ülkeñizde bitti, niçün mındasıñız? Ve Suriyede bilesiñiz, Rusiye da pek aktiv. Ve pek ilginç, pek ilginç, Ukrainada, Ukrainada Rusiye Amerikaya qarşıdır, amma Suriyede Rusiye Amerikanen Türkiye qarşı birleşe. Böyle bir durum bardır, bunı şimdi laf eteler ve Türkiye bu konuda ne yapmalıdır? Yoqsa umumiy olaraq, tabiy ki, Ukrainağa pek büyük bir qol tutalar ve asla ve asla bu baqıştan ve pozisyondan vazgeçmeyler. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler, Gayana hanım, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre. Teşekkürler. Milliy Meclis azası ve jurnalist Gayana Yüksel bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise ne yazıq ki, yayınımnı yekünlemek mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ ekranları başında ayırılmañız, soñki aktual adiselerni yayınlarımızda daima muzakere etemiz. Körüşmek üzre.